Tuchun hi minung zong kan hung tam, rianṭuan zong si lo i lunglawmh awk um ngaingai. Kan chairman le secretary an kan thanh cangmi te kha tlawmte vun nolh ta ka duh. Tukum hi kan ram thlennak hnga ding caah khin fak khun in rianṭuan a hau ko ti kha khuaruah khuatuak tan a si caah CBC USA ah kan ṭhihruaitu kan nu le kan pa hna nih nikum i CDM ca i minung pakhat ah 50 kan thawh sawsawhmi bantuk kha si loin tukum hi cu CDM ca hin cun thawh si ti hlah sehlaw Khrihfabu tu hin 10% kan income hi kuat si ko seh ti kha an khanmi si. Mah khalawng khan rian kan ṭuan lai ti si lo, ngan pin rian kan ṭuan hau. Atu nan theih bantukin anortha sitjawng an ti. Kawl nih ral teinak hnga ding caah anortha cu Kawlram pennak pi Bama zei kan ti hnga, Burmese Kingdom kan ti ko lai cu, makhapi a rak derhtu a si. Cu nih cun Kawlrampi hi Kawl kut tangah um khawh ṭhannak hnga ding ca tiin voihnih an thlah. Nizan ti ni ah nan theih bantukin a voihnihnak a rami kha lampi ah he ti an i kap i atu ahcun Hakha khua an phan kho cang. Tamlak te zong an thi, sihmanhsehlaw an phan, kanmah lei zong an thi. An kan luhhnawh ko cang, harnak an kan pek te kan i kham a hau ko tiin CDF cu Chin Defense Force ti a rak derh a si. Chin Army ti zong a si lo. Kan chim bantukin a kan that dingmi kha kan i khuhkhan, fawinak sem kan i kham tinak kha si. Hi rianṭuannak ding ca hin tukum ah hin million 20 kan hmuh hau ti si. Nikum kha million 2 hi har le fe tein kan hmuh i tukum cu million 20 bak ma kha ca khan kan hmuh hau i a herh sia cun chim ko ning law, hriamnam sernak sehzungpi zong khi derh kho si law, cuticun hmai le kan ram a va ṭhat sual zongah Chin Federal ralkap umṭhutnak tiang ah khin tlamtling seh ti kha an kan tinhpiak mi sa ngan pin rian ṭuan a hau. Cucaah nangmah nih naa kam khawhmi te kha catlap an rak an phawtmi hna kha si i thlacamnak te rak cohlang law, voikhat ah 2000 3000 ti bantuk pekmi hi nan ngai cio lai lo. Thla fa te tu khan, zarh fa te nan check a chuah fa te daithlan lo te khan 50, 60, 100, 200 te khan kan ram dothlennak kha ding ca i tel cio ko si, lungtho tein i tel si ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. A hlei khun in Laimi kan umnak poah cun Khrihfabu lo cun zeihmanh rian ṭuan khawh si lo. Cucaah Khrihfabu hi kan ṭuan ding ngai zong a si lo nain kan ṭuan khawhnak lam kha Khrihfabu a si caah Khrihfabu kha kan pale zong an i citnak si ko. Theihthiam zia vai kan thiamnak kha ding caah tawi tein vun nolh chap ka duhmi kha a si. Atu chun hi Bawipa zanriah hman ni zong a si. Tu hi sau tuk caan hman kha si thiam lai lo caah tawi deuh tein hman khawh kaa zuam lai i kan hnulei zarh hmasa khan thawngṭha ka chim i zei kong ka chim khan nan philh cio ko cang lai tiah ka ruah. A theimi nan um hnga maw? Kan hnulei zarh hmasa deuh i thawngṭha ka chimmi kha nan thei ti theng lai lo tiah ka ruah. Theimi nan um maw? Ha sima. Okay, kan theih lo zongah kan rian le kan khai cio, kan ruahmi cio, nangmah kong na chim lawng cu kan tuak te khan nan hei ka ti theo lai te ka ruah. Khrihfabu i kan vision le kan mission kha kan hnulei khan a bik in ka chim. GCBC Khrihfabu hi zeitindah hmailei kar kan hlan awk si, zei tinhmi le zei sehchih dah kar kan hlan lai tinak kong kha ka chim i Rom cakuat hi tukum ah hin lim kho si ti ka duh tikah a tam ngaingai. A biapit deuhnak cacang tete hi cu Bible cawnnak mi panga mi 10 15 lakar hrawnghrang i dih ding a si khawh lo caah tuchun zong hi cu Rom cakuat chung te i Rom cakuat dal 3 cang 20 le cang 4 le cang 20 le cang 5 nak te hi tuchun ah thazaang thar la tiu si ti ka duhmi a si. Hleikhun in Bawipa zanriah kan hman ni zong a si caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah a thletmi thisen a sullam le khamhnak a sullam taktak zong a langhtertu a si caah mah hi Rom cakuat dal 3 cang 20 le cang 4 cang 20 le cang 5 ten thazaang thar lau si ti ka duh. Rom cakuat dal 3 cang 20 le cang 5 hi Johan thawngṭha dal 3 cang 16. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchun te kha pek, cucaah amah zum cu an thi lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah a timi kha kan Bible muru bantuk an ruah bantukin Rom cakuat dal 3 cang 20 le cang 5 hi Bible ca vialte hin a biapi ngaingaimi Bible cang tiah an timi si. Cute cu tuchun ah hin hmunkhat te thazaang la ṭi si ti ka duhmi a si. Rom cakuat dal 3 cang 20 le cang 4 in cang 20 le cang 5 tiang. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlentu Jesuh Khrih thawng in Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Pathian nih cu bantukin minung he remnak a tuah cu a dinnak kha langhter a duh caah a si. Cu a langhter ning cu hitin a si. Hlan ahcun a lung a sau caah mi nih an tuahmi sualnak kha i hmuhter loin a um. Mah ka te an lehmi te kan lehmi kan Bible leh ning hi ka lung a tling deuh vak lo i a biahram ning i kan lak a si ahcun hi Bible cacang te hi a lungsaunak chungin a luan ciami sualnak vialte kha a lanhtak dih tinak khi si. Hlan lio kan rak sualnak vialte kan palhnak vialte kha cu a ṭhatnak le a dawtnak cun a kan ngaihthiam dih a lanhtak dih tinak kha a si. Cu te cu tuchun ahhin hmunkhat te thazaang la ṭi usih ti ka duhmi a si. Bawipa zanriah hi zei ruangah dah kan hman kan dihlak kan hngalh bantukin kan Bawipa nih kan ca a nunnak a peknak kan ruah ṭhannak a si. Thong hnih le sorry 1990 kum hnih hrawng tanghra ka rak kai lio ah hin Hakha hin kan khuanu thil a rak zuar i nau a ngei i ruah lo pi in nau a rawk i lamlak pi ah hohmanh um lonak ah khan nau a rawk i a thi kha a chuak dih ciammam i a takpum chungah an chimnak ahcun 0.2 lawng thi um ti si. A tak vialte kha rau dih cang i a rannak in sungah kan puak i kan tlikpi. Cu lio ah cun thi lo cun a nung kho lai lo. Thi nan lut hau ti si. Kan tlanval lio cio cu kha thil hut cong cu tu bantuk hin kan rak hngalh dih mi khi rak si lo. Hodah thi cu hlu lai ti si ah keimah nih ka hlut ko lai, keimah pei um ko he. Keimah nih ka hlut lai ka ti. Ṭih zong cu ka rak ṭih ve. Voi khatnak hrawng si ko thi ka rak hlut ah hin. Atu hi cu voi hlei nga hrawng ka hlu cang, ka zei khi poi ti lo. Mah lio cun ka rak ṭih ngai ziar. Asinain a nunnak ding a si ahcun keimah nih ka hlut ko lai ka ti i ka thi cu an rak ka lak i thi cu an rak ronh. Mah kha ka thi an vun ronh dih bak khan a tak kha a hung sen ṭhan i ṭha te a thong chuah kho ṭhan i keimah nu khan minung pahnih pathum nih an vun ronh ṭhan cu cun a dam ṭhan. Kan i ton fate cu nu nih a chim pengmi cu bik a ka ti i kan khua nih cun bik han ka oi, bik ka nunnak ka khamhtu na si. Kha lio caan kha cu zeitik hmanh ah ka philh ti lai lo a ti. Australia a phan cang. Australia a phanh lio zongah ka va kal i cu ṭhiam ṭhiam cu a chim. Kan ṭhut kan to ṭi fate hi ka sinah lawmhnak a chim i a ṭha bik ti le rawl hi a ka dangh tawn. Zeicahtiah kha lio caan te kha nangmah nih ka nunnak na ka kham ti kha a chim tawnmi a taktak a simi te kha tahchunhnak bantuk vun lak ka duhmi a si. Zeicahdah Bawipa zanriah kan hman kan ti si ahcun kha bantuk kha a si. Kan caah nunnak a pe i kanmah ruangah thisen a luantermi pa, a kan dawtu pa kan hun hngalh ṭhannak kha a si i aa dannak cu anih cu ka hei dawtmi nih khan mah cucu ka ca ṭha bik cu a ka dangh. Sihmanhsehlaw a lettalam kannih cu kan ca nunnak a pemi pa nih khan amah nih hihi ka ka sa a si, hi ka thi a si, run hmang u tiah amah hrimhrim nih a kan pekmi kha a si fawn. Ka chim cang bantukin Rom cakuat dal thum cang 20 le cang nga hi kan Bible ca a biapi taktakmi Bible cacang a si. Hi chungah hin pakhat cio vun hrilhfiah cun caan ka ngeih lo caah pathum tein ka vun lak a sian. Pakhatnak ah cun a vel in thiamcoternak kong a kan chimh. Mirang holh cun we are justified by his grace as a gift. Kannih cu laksawng man lo tein thiam a kan coter timi kha pakhatnak ah a chimmi a si. Mah cucu pakhatnak ah kan vun zoh ta lai. Cu nih cun a chim ṭhanmi cu kannih a kan tlantu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek a ti. A kan tlantu, a kan cawtu ti kha a pahnihnak ah a chimmi a si. Cu a kan tlanhnak cu a si kan ti chan Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si tiah a timi te hi pahnihnak ah kan vun zoh ṭhan dingmi a si. Pathumnak ah cun cucu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si timi thil pathum te hi tuchun ah hin thazaang la hna usih law ti ka duhmi a si. Kan Lai Baibal ah cun kan nih a kan tlantu Jesuh Khrih thawngin Pathian a vel cu a lak tein a kan pek i amah he cun a kan remter. A kan remter timi hi Mirang holh cun justified ti si i thiam a kan coh ti khi a si. A kan remter ti kan Lai Baibal ah chim lengmang tikah a va thuk deuh. Fawinak ka chim siah cun fawinak ka chim siah a thiam lomi kha thiam hei coh tiang kha si loin amah Pathian he i rem lakin a kan ser ti kha thuk deuh in a hei leh bia kha si a palh bia si lo sihmanhsehlaw khate kha vun khoih ka duh caah lak ta ka duhmi a si. Bible cawn bantuk zong lo ko selaw mah thiamcoternak ti biafang hi Greek holh in dikaiosune dikaios dikaiosune ti an ti i mah biafang an vun chim le cangka tein Greco Roman vawlei cu chan lio vawlei mi hna nih an lungfianmi cu court room i biaceihnak zung i a ṭhumi biaceihtu bawi misual sual a phawtu hna cu biaceihtu nih upadi cauk i lak in bia a chah ning kha an thinlung mitthlam han a cuang colh. Cucaah Rom cakuat na rel tikah hin an ti Bible thiam cheukhat nih cun court room chung i a ṭhumi pa bantuk hin va i hmu law na lung a fiang deuh lai an ti. Court room timi cu a kal belmi nan um lai i van ṭha deuh cu court room kal cu um lo i ti van chiat deuh ka kal si ko i kei hi ka van ṭhat si ka van chiat dik si ka kal ve lengmang Pathian zaangfahnak in. Court room i kan kal tikah hin pakhatnak ah court room ah kan hmuhmi cu biaceihnak ṭhutdan cung a ṭhumi pa biaceihtu pa a si. Tia tu ci phone ah ka chim si ahcun judge a si. Mah cu judge nih cun zuzun biaceih phung si lo a thilpi kha aa thuam i biaceihnak ṭhutdan cung i a rung luh lio hmanh ah khin a chung ummi vialte nih kan dirpiak i amah nih ṭhu cang u ti hnu ah khan kan ṭhu cu biaceihtu pa cu a um. Khatlei kap in a ṭhut zong ṭhu loin a dir tein upatnak te a dirmi cu sualnak a ngeimi criminal sualnak ngeimi pawl kha an si. Mah cu sualnak ngeitu pawl khattelei ah pakhat ummi cu Mirang holh cun prosecutor, prosecutor an ti i a fawinak a chim sian sual a phawtu Palek nih hi pa hi cu bantuk sualnak a tuah caah hi khan kan rak chiah caah upadi ningin nawl a buartu a si tiah sual phawtu pakhat sihni kan ti lai maw cozah sihni kha pakhat um zungzal. Kha misual nu misual pa nih khan aa hlan khawh si ahcun amah a dirkamhtu ding sihni kha a pawng ah a dir ve. A sualnak a dirkamhtu pa kha a dir ve tawn. Cun biaceihtu pa nih upadi ning bia a chahnak upadi cauk kha cuticun um i cu bantuk thil panga cu um lo cun court room ah um kho lo. Biaceihtu pa nih bia a ceih tikah amah nawl in biaceihnak nawl a ngei lo. Bia a ceihnak cu hi upadi ning hin a si. Hi upadi cu ka article ah cu bantuk ah hiti um caah hi sualnak na tuahmi cu hi naa tlakmi a si tiah upadi ning in biaceihtu kha taya tuci kan ti. Taya tuci ti sullam cu a sining tein thil a khiaktu tinak khi a si. Mah cucu an um tawn. Kan lungfian deuhnak ah vun chim ta ning law mah cu upadi cu ahohmanh nih hrawh khawh a si lo. Mah cu upadi ning cun ṭia cuci nih rianṭuan a hau. Cu bantukin Pathian zong hi a thiangmi Pathian a si i nawlbia zong hi amah nih a pekmi a si caah God holiness Pathian thianhlimnak nih hin sualnak cu dan a tat hrimhrim a hau. Mirang holh cun God's holiness must punish sin. Sualnak kha bia a ceih i sual a phawt a hau. And uphold his righteous law. Mah kha a dingmi amah nawlbia kha a dirkamh kha a hau. Cucu al khawh lomi a si. Mah cu upadi hrawh cu American cozah nih hin sualnak lakah sualnak ngan bik an timi a si. Mirang holh cun obstruction of law, obstruction of justice an ti i dinnak dawnkhantu minung paohpaoh cu America ram ah hin ahohmanh sual ngaihthiam khawh le sualnak in dinnak pek phung a si lo ti kha a si. Butu ṭa bantuk vun chim ta ning law thil hmete si ko kan lungfian deuhnak hnga ding caah kannih nih kan ton bikmi hi a fawinak kan chim si ahcun class C misdemeanor asiloah class B misdemeanor asiloah class A a si i class C timi this misdemeanor timi cu sualnak hme deuh pawl ti khi si ko. Angki loin mi hmai ah na vah sual ahcun zurit bu i mi sin i na vah sual si ahcun mah kha sualnak he aa tlak ning in class C misdemeanor timi kha dantatnak an in pek khawh i thong a ngai thlak lo a bik in dollar 500 tiang liam khawhnak liamter ding kha upadi ah aa ṭialmi si. Class B misdemeanor timi cu atu i DWI kan timi hi a si i DUI le DWI hi a khat lo maw? DWI timi cu a fawinak ka chim si ahcun zu ding hlah ti an timi kha puanh ziru aihnak tam deuh zu na din sual i motor na mongh si ahcun ni 180 le thongthlak le asiloah asilole a pahnih in dollar 3000 tiang liamter a si lai ti kha a si. Cu leng ah cun community service an ti leng i rian ṭuan ding um. Cu lawng si loin course na va kai lai cu course cu suimilam 32 na dih lai. Cu ahcun cu bantuk cu na tuah lai. Na motor cu bantuk cu na ṭhat lai ti vialte upadi um dihmi kha a si caah Voi tampi kan ruah tawnmi cu sihni ka hlan le an kan khamh lai tiah kan ruah tawn. Asinain sai lo ti kha fiang chin lengmang. Sihni cu na case va tlaih piak le a nem deuhnak hnga ding zeitel aa mer kho hnga maw thi maw um hnga maw va ti piak lawnglawng kha si. Upadi ning loin tia tu cin kan ngaihthiam ti phung a si lo. A sining ten tia tu cin ceih phung a si. Class C misdemeanor timi cu DUI voikhat na mi hnu ah voihnih na nolh ṭhan chimh na ngai lo. Zu kha ziru puat ei tiang lawng din ding timi kha tam tuk na din i puat 15 tiang hrawng na din si ah khan cun khakha cu sualnak ngan a si cang i Mirang holh cun felony an ti i Kawlram zongah kuat khawh ṭhan ding a simi sualnak ngan pawl kha an si i mah cu cu tia tu ci nih bia a ceih tikah a sining tein biaceih kha tia tu ci i a rian cu a si. Felony taktak a simi cu Mirang Kawl holh cun ci le daw pit hmuh an ti i a ngan ngaingaimi sualnak a si caah khan dantatnak hi dollar 10,000 tiang liamter khawh a si i thong zong kum hnih tiang thlak asiloah cu sualnak case an tlaih chung a sual ṭhan si ahcun deportation timi ram i kuat maw khi a phunphun sualnak he aa tlakmi kha pek ding a si. Cu ti ning cun ṭia tu ci nih bia an ceih tawn ti kha ka chim duhmi si. Zeicahdah mah te cu ka chim duh ka ti si ahcun kanmah te lawng nih zu kan dinmi, mi zeizong kan va hei sual theng lomi kanmah mawṭaw te kan mawngh komi class A, class B, class C sualnak te kan ngeih hmanh ah khan upadi he aa tlak ning in ṭia tu ci nih biakhiah phung a si. Cu bantukin kannih zong hi kan sualnak hi riamruam Pathian thianhlimnak he kan vun i tah tikah tlamtlin lonak sualnak rel cawk lo a simi thih ding zongah aa tlakmi sualnak kan rak ngeihmi kha Pathian nih a ning tein ceih a hau. Zeicahtiah amah nawlbia um cang. Sualnak man cu thihnak a si. A um cang. Sihmanhsehlaw Pathian nih bia a ceih ning cu hitin a si. Tahchunhnak in ka chim lai. California khin kan hnulei kum zeimawzat ah khan kum 18 hrawng a simi minu pakhat te nih speed limit hi cun a caw bak lai lo an tinak ṭihnun ngainak hmun ah khan speed limit caw in motor a mawngh. Cu ka hmun i motor a mawngmi hna cu a dang bantuk si loin sual dantatnak zong kha a fak khunmi an pekmi hna a si i an tlaih i thong ah an thlak i a thaizing ah biaceihnak zung ah an kalpi. Ka chim bantuk khan tia tu ci um, misual um, sual a phawtu palek le sini pawl an um. Bia a vun ceih i a khiahmi cu hi na sualnak cu sualnak ṭihnung sualnak ṭhalo tiah kan ruahmi si caah dantatnak a fak ngaingaimi dollar cu zet cu na sualnak man ah na liam a hau tiah a ti. Cu a ti dih le le cangka bia a chah le cangka cun Ṭiatu ci pa cu Chikkhat te um rih u a ti i a zung chungah a va lut i a thil aa thlen. Chek a rak i put i a ra chuak i liamnak hmun ah khan cu a liam dingmi tangka cu amah nih chek a ṭial i keimah nih hi a liam hngami man cu ka liam piak. A ra chuah i thil thuam cu a ra chuah tik khan zapi an lau dih zeidah a si hnga an ti. Asinain cu thong i an thlakmi nu a sualmi cu a fanu a rak si caah amah nih a tuar hngami kha amah nih a liam hngami kha a pa a simi ṭiatu cipa nih khan a liampiak i upadi ningin Pathian dinnak kha a langhter cang ṭiatu cipa nih ṭiatu ci a dinnak kha upadi ningin a langhter i a dawt i a liampiak ahohmanh nih na liampiak kho lo tinak nawl kan ngei lo. Tangka tingkhat luan dingin tiatu ci nih bia a khiah i keimah nih tangka tingkhat ka liampiak si ahcun ahohmanh nih na liampiak tinak nawl um lo. Cu minu te cu a luat a ti. Cu bantukin kannih kan sualnak ruangah thiam coter kan si tikah hin kanmah ten kan va thiam ti khi a si lo. Amah Pathian tu nih amah thuam kha aa phoih riangmang i kanmah bantuk tein a ra i kan sualnak man kha amah nih vailam cung thihnak a thisen in a kan tlanhpiak, a kan liampiak i kannih cu mithiang kan si, thiam a comi kan si. Khan minu te kha ṭia tu ci nih bia a ceih i a pa nih a liam ding a liam piak dih hnu ah khan cun misual te thong thlak khawh si lo, a luatmi a si cangnak hmanthlak kha hika han a langhtermi si. Cucaah cun atu i kan vun relmi thiamcoternak, sual ngaihthiamnak, Pathian nih a thin ngaihthiamnak sertu ah a ser timi hi a tawinak ten chim kho hrilhfiah a sau tuk lai caah khatlei kap cu an chimmi cu Pathian thindamnak propitiation ti zong an ti. Khatlei kap nih cun sual ngaihthiamnak ding ca i tuahmi expiation ti zong an ti i cucu ka hrilhfiah ṭhan ti lai lo i a tlangpin chim ka duhmi cu hi biafang hi sui zangfah tein van kan kah piak ta lo ka hmanthlak te kha zeidah a chim duhmi si kan ti siah cun biakam hlun i mercy seat timi velngeihnak ṭhutden kong kha a chim duhmi si an ti. Kan dihlak te hi kan hmuh lai i mah hihi biakam kuang a si. Biakam kuang an chiahmi cu nawlbia pahra a si. Cu nawlbia pahra cungah cun Pathian nih a chimhmi hna cu biakam kuang cungah khin mah khi cherubim vancungmi, okay, cherubim vei vancungmi cherubim khan ti lai cu mah nih khan an thla pahnih ni ser lai i cu pi cun a fawinak ka chim si ahcun nawlbia kha an thlan an huh lai i tlangbawi nih a va kal lai i khika velngeihnak ṭhutden ah khin thisen a va luanh lai i Israel mi nan sualnak vialte in khamh nan si lai ti kha hika ah khan a chimmi kha a si. Mah cucu hika zawn a hmanmi hi Greek holh cun hilasterion timi hi Biakam Hlun Hebrew holh i kaphurat timi kha a si i mi te hi a chim duhmi a si. Nawlbia nih a tuahmi kha kan tuah khawh lo tikah cu nawlbia a covertu, cu nawlbia nih a tuah khawh lomi a kan tuahpiaktu Pathian velngeihnak ṭhutden nih ngaihthiamnak a kan peknak hmanthlak kha a si i a tawinak tein ka vun funtak a si ahcun biaceihtu ṭhutden cu a sualmi kha Saul phawtnak ṭhutden a si nain kannih bia kan ceihtu ṭhutden cu mercy seat kan sual ko nain kan sualnak ruangah upadi ning tein bia a ceih ko nain cu bia a ceihmi cu amah nih a kan liampiaktu a kan tuarpiaktu mercy seat a sinak kha hika han a vun langhtermi si ti kha a vun langhter ka duhmi a si. Cucu sual ngaihthiamnak ti a timi cu si. Cucu zeitindah langhter kan ti si chim ṭhan kan ti si ahcun kannih kan sualnak in a kan tlantu timi redemption timi kha a hman ṭhan. Mah Bible cacang hi ṭha te kan rel sian sullam ngei tuk ka ti bantuk khan grace timi le mercy timi pahnih in a hmangmi Bible cacang a si. Mirang holh ah hin mercy timi cu zaangfahnak tiah an ti i grace timi cu velngeihnak tiin leh a si. Mah hi a thleidan zia zong kan thiam lem lo nain Bible thiam pawl nih an vun thleidan tikah mercy timi fang hi cu zaangfahnak a si i minu mipa pakhat kha a sualnak ruangah a tuar dingmi kha ka zaangfah caah tuar lo ding i va ngaihthiam khi zaangfahnak nih a chim duhmi si an ti. Velngeihnak kan timi grace timi tu cu kha bantuk negative si loin mipa pakhat kha a sual ruangah kan va ngaihthiam tiang si loin aa tlak lomi pi a co lo dingmi thil ṭha kan hei pek khi grace timi cu a si i redemption timi tlanhnak timi nih a ngeihmi cu a bik in Pathian velngeihnak kan i tlak lo dingmi chung i dirhmun a kan chiahnak a kan peknak hmanthlak kha a chim duhmi a si an ti. John Stott nih cucaah cun a chimmi cu Bawi Jesuh Khrih a kan khamhnak hi kan sualnak ngaihthiam tiang lawng khi a si lo. Kan sualnak kan tuar hnga dingmi zungzal thihnak kan tuarpiak lawng khi si loin a kan ngaihthiam lawng si loin kan co lo dingmi pi thil ṭha kanmah nih kan i tlak lomi thil ṭha pi khi a kan pek ee ti kha velngeihnak timi a langhtermi cu a si ti kha a chimmi a si. Tlanhnak kong hmanthlak a langhtertu pakhat tein ka vun chim ta hmanh lai. Tom timi ngakchia pa te hi a pa nih boat timi aa dawmi te khi daw tein a ser i mah cu te cu a pek. Mah cu boat cu a duh tuk i tiva khan a va kal i cu boat te cu hri te khan a khih i cu boat a ṭhami te aa dawhmi te cu khi kan ti lai ti cungah cun a vuanhter i a kalter. Ruah lo piin hri a khihnak te kha tichor ah a vun i i ton tikah a hri cu a cet i lo lak ti nih cun a fenhpiak. A ngaihchia tuk in a kan lak khawh ti la an ti len ah khan kha a bawt te cu a hmu kho ti lo, a tlau. Voikhat cu lam ah aa chawh cu lam aa chawhnak kha dor pawng te a si i cu dor chungah cun bawt a thlaumi bantuk te cu a hmuh thlalak awng in. A va kal hnu dor chungah cun a va lut i ma cu bawt cu ṭha te a zoh tikah amah nih hri te a thlaihnak ding khi thir te a khenhnak te hna a zoh tikah amah ta hrimhrim kha a si a theih tikah dor ngei pa cu a va kal i ka pa mah hihi keimah ta a si ka lak ṭhan lai a ti. Asitin nangmah ta si khawh pa te tiva cu bantuk cun ka thlah i ka hri te a cah ruangah a kalpi mi si ka lak khawh ti lo ca mi pakhat khat nih an hmuh i an rak chiahmi si lai caan ka lak ṭhan lai ti a ngah lo. A man in ka rak cawk cangmi si caah atu hi dor ah ka zuar cang. Cucaah a man ka zuarnak man kha na ka pek a si ahcun na lak khawh, a man lo cun lak khawh si ti lo tiah a ti. Inn ah zokzok tein a va tli i a ngeihmi tangka te a khomh a khomh i a zat lomi kha a pa a hal i dor ah cun a va kal ṭhan i cu bawt te cu a cawk ṭhan. A ta aa lak ṭhan hnuah a chimmi te cu a si kan ti si ahcun now you are twice mine. Nang hi ka ta voi hnih na si ee. Voi hnih kan ngeih, voi hnih ka ta na si. First I made you, now I bought you. A hlan ah khan cun ka rak in ser. Keimah sermi na rak si, asinain na tlau. Atu cu kaan cawk ṭhan i ka ta na si ṭhan a ti. Tlanhnak kan timi cu ma cu hmanthlak cu a si. Pathian a kan sermi minung, a kan dawtmi minung nih kan tlau tikah, kan um lonak hmun i kan um tikah, amah thisen in a kan cawk ṭhan, a kan tlanh ṭhan i a voi hnihnak a ta kan sinak hmanthlak kha thisen man fa le Khrihfa kan sinak sullam cu a si. Pathian nih rak ser law a chuah a zul khomi kan si ti khi a si lo. Kan zul kho lo caah kan tlau. Thiam a kan coter, thiam a kan coter sin a ta a kan lak ṭhan. Amah kut ah kan chiah ṭhan, a rocotu a kan siter ṭhan ti kha kan cah thawngṭha a si. A donghnak ah cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si ee. Zumhnak kan timi hi voi tampi ka chim cang. Tuchun ah cun phundang tein vun langhter ka duh. A voikhatnak ah cun courtroom hmanthlak in thiamcoternak hmanthlak kan chim. A voihnihnak cu dor pakhat i thil cawk ṭhannak hmanthlak in tlanhnak timi kha kan chim. Zumhnak kan timi cu nu le va i ṭhitumnak hmanthlak in tuchun ah hin chim ka duh. Cucu a kan cawnpiaktu cu a bik in Isaiah 62 chungah a si i hitin a ti. Aa dawhmi bawi luchin bantuk Bawipa caah na si lai. Hlawtmi ti na si ti lai lo i na ram zong kaltakmi nupi ti a si ti lai lo. Nupi timi hmanthlak kha a hman. Na min thar cu Hepzibah ti a si lai i na ram cu Beulah ti a si lai. Cu Bawipa kha na cungah aa lawmh caah a si i na ram caah va bantuk a si lai. Tlangval nih ngaknu a ṭhit bantuk nangmah aan sertu nih aan ṭhit lai. Tlangval cu a mo cungah aa lawmh bantuk na Pathian cu na cungah aa lawm lai. Caang 12 nak vun pe ṭhanmi cu nannih cu Pathian mithiang ti nan si lai, Bawipa khamhmi ti nan si lai. Biakam Hlun chungah saupi rak chim cangmi ah khan kannih cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan Pathian nih nupi bantukin a kan ṭhitnak hmanthlak kha a si i zumhnak timi kan i fiannak hnga ding caah mah cucu nu le va nih i pehtlaihnak cio kha nu le va ngei rih lomi hna nih nu le va nan nu le nan pa nih pehtlaihnak kha nan mitthlam ah cuanter ko ti kha chim ka duh, hrilhfiah ti loin. Roconak hmanthlak cu fa si a hau. Fa sinak hnga ding caah cun kan Bawipa Jesuh Khrih i pehtlaih a hau. Pathian fa cu Jesuh Khrih lawnglawng a si i mirum pa pakhat Trump i a ro ka co khawhnak hnga ding caah cun Trump fanu he kan i um a hau. Trump fapa he kan i um a hau. Cu ahcun a ro a kan hrawmh bantukin nu le va i pehtlaihnak bantuk kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Khrihfa sinak hi Bawi Jesuh Khrih pehtlaihnak hi Pathian nih a lak tein a kan tuahmi piakmi a si nain a man a fawi temi a si lo. Zumh lo ding zong a si fawn lo. Ka vun nolh ta ṭhan rih lai. Dr. G. Campbell Morgan hi voikhat cu thawngṭha a chim i cu thawngṭha a chim lio ahcun khamhnak a man lo i pek kan sinak kong kha a chim. Lungmeihol sehzung rian a ṭuanmi pawl sinah khan a chim i a chim tikah khan an lung a fiang kho lo i zeitin hem cucu zeihmanh a man um lomi cu mah tluk a sunglawimi cu a si khawh a ti. Mah lio ah Campbell nih a chimmi cu kha atu hi ka hi nan zapi guest room a si i khi a tang ah lungmeihol sehzung tak rian nan vun ṭuan tikah khin zei in dah nan kal a ti. Dathle kapi nih a kan kalpi. Dathle kapi nih khin vung te tang ah kan chiah herh cun vung te khan a kan cawi ṭhan a ti. Mah khi dathle ka ca khin tangka fang khat tel na liam maw? Liam hlah. Zungzal nunnak chungah Pathian a kan luhpinak hnga ding vancung ro kan conak hnga ding caah hin kanmah tuahmi a si lo, free a si. Asinain mikhi dathle ka khi amah tein ummi si lo. Tangka tampi dih in company ngeitu pa nih a tuahmi a si. Cucaah cun Pathian velngeihnak kan timi hi a man a fawi timi cu a si lo nain free in Pathian nih a kan pekmi a si i cucu a fapa Jesuh Khrih i pehtlaihnak zumhnak thawngin a si ti kha chim duhmi a si. Zeitluk in dah Jesuh Khrih naa pehtlaih? Nu le va nih pehtlaihnak tong Jesuh Khrih hi ruahnak na hal tawn maw? Na chungkhar i ka ruahnak ah tangka thong hnih hmannak hnga ding caan nanmah nawl in tangka nan hman lai ka zum lo. Kan nu cu caw si law ṭha hnga maw, kan pa cu caw si ṭha hnga maw, ruahnak nih hal si lo mei? Thil pakhat khat thil ṭha nan ton tikah ai kan nu um lo cu, ka fale um lo cu tiah nun nan i hrawm a si lo mei? Jesuh Khrih pehtlaihnak zumhnak kan tim zong cu cu bantuk Pathian he nu le va bantuk i pehtlaihnak a si ti kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Cuti Jesuh Khrih kan hun i fonh tikah khan kanmah tuahsernak sin a vel tein Jesuh Khrih kan i fonh hnu ah khan cu Jesuh Khrih kan umṭinak nih cun tlamtlinnak sanctification le a kan kalpi. Justification thiamcoternak kan timi cu Pathian voi khat te ah kan ca a kan tuahpiak nain thianternak kan tim cu process a si. Chanbawi nu he tu kum 20 le kum nga, kum 20 le kum li kum nga kan umṭi cang. Kan umṭi lengmang, kan lungput kan i thei deuh, kan zinciat deuh veve, kan i pehtlaihnak a ṭhangcho deuh chin lengmang ve. Nungak tlanval lio i duhnak feeling love kha sacrificial love ah atu aa thleng chin lengmang ve cang. Cu bantukin Jesuh kan i pehtlaihnak zong khi a si awk a si i imputed righteousness kanmah kan thiam lomi kha thiam ah kan coh i thiamnak a vun kan hrawmh tikah khan imparted righteousness a thiannak zong kha kannih kha a vun kan hrawmh ve ni fate thianhlimnak ah kan ṭhang ti kha hika Rom cakuat dal thum cang 20 le cang nga nih a kan cawnpiakmi cu a si. America ram ah hin nu bak teran an pek i teran bak i an thah hmasa bikmi nu cu Velma Barfield a si. Atu i North Carolina i a rak ummi khi a si. A taktak a si. An chimmi cu serial killer an ti i minung pakhat lawng zong that loin serial bak in minung paruk a thatmi nu a si. Zeidah a thah hna? An rawl ah khan thihsi a paihpiak hna i kum tam nawn hnu lawng ah khan amah nih a thah hna kha an theih i bia an ceih taktak tikah cun ka si ko, keimah nih mi ka thah ko hna ti kha amah te bak in au an khan. A hringtu a nu a thah, a tlangval pa a thah, mah cun amah a va taktak zong a chah a thah, a dang minung pathum zong kha a thah hna. Zeicaah misual a si, drug a hmangmi a si. Drug a duh tuk cang tikah a duhmi tangka hmuhnak hnga ding cah khan an bank hmanh a duh ruangah maw thil pakhat khat ruangah kha a dawt bikmi a nu le a va hna kha thihsi a paihpiak hna i a thahpiak ko hna. Thong an thlak i kum tam nawn an thlak hnu bia an chah i hi hi cu serial killer a si caah zeihmanh chim awk um lo, teran pek hau ko an ti i teran an pek. Thong chung i a va um lio ahcun van ṭhat ngai a simi cu Billy Graham i a fanu Anne Graham he an i kom i Anne Graham nih cun thonginn ah cun a va leng tawn i bia a va ruah tawn i Jesuh thawngṭha a va chimh tawn. Mah an i ruahnak lakah ka thinlung a ka tawng ngaimi pakhat te cu hi a si. Atu Baibal ca nih a vun kan cawnpiakmi a lungsaunak chungin a luan ciami sualnak vialte kha a lanhtak dih timi te kha. Mirang holh cun he has passed over former sins. Kan rak sualnak vialte kha a lungsaunak a vel ngeihnak cun a kan lanhtak dih, sualnak lo bantuk a kan chiah ti kha Billy Graham fanu Anne Graham nih cun misual nu Velma Barfield cu a chimh. A lehmi cu Anne, midang an sualnak cu ngaihthiam ko hna lai nain kei ka sualnak cu a ka ngaithiam bal lai lo. Minung pakhat lawng zong ka that lo, pahnih lawng zong ka that lo, serial killer ka si. Ka sualnak ruang American cozah upadi ningin thah ding ka si. Kei ka sualnak cu a ngan tuk ka ti. Cu lio ah an thonginn pin ah khin lek nganpi rili bantuk lek nganpi khi um i mah cu cu rili cu ti kha tin aa let lengmang i ti khin ti kha va fuan lengmang. Cu lio ah cun Anne nih a chimhmi cu zohhmanh khi Barfield khi kai cangai kua tete khi na hmu maw, cangai nih khor hi ngaw tete an khuahmi khi na hmu maw? Ka hmuh ko. Tilet nih a vun khuh tikah khin khi te khi a khuh kho maw a ti. Khuh kho tuk ee, khor hme te pei si cu. Ngakchia pawl lente an i celh i khor an cawh i hi ngaw hrawng hrang kha um. Mah khi khor pawl hawl pawl khi tah thlichia tilet nih a leh hnawh tikah khin a khuh kho maw a ti. A khuh khawh ṭhiamṭhiam ko a ti. A thlang ah ti an laknak miong an cawhmi nganpi khi um i mah cu ti a vun i leh tikah khin ta khi khor pi khi miong ngan pipi khi ta a khuh kho maw a ti. A khuh khawh dih ko a ti. Cu bantukin Bawi Jesuh Khrih kan caah kan dawtnak cu a si ve. Hi zat riamruam kan sualnak vialte a kan khuh khotu cu Bawi Jesuh Khrih thisen lawnglawng a si ti kha Anne Graham nih thonginn chung i a cawnpiak caah aa lawm tuk i an thah tikah cun na duhmi i thim tiah an ti i aa thimmi cu sichunh i thihnak sichunh i thih ding kha a si. Hngawng thlai si lo van ṭhatnak cu a nazi an khiah dih cang. Zan zan ṭim suimilam pakhat ah na thi lai an ti lio ah a chimmi bia pakhat te cu tin a si. When I go into that chamber at 2 a.m., it is my gateway to heaven. Zan suimilam 2 ahcun ka sualnak ruangah ka takpum cu an ka thah lai. Chamber ah khin ka kal an ka thah cang lai. Asinain khikhi kai ka cah cun vancung ka luhnak kaih a si lai ee ti kha a chim i a thih lai ah ro a vuih takmi cu kei cu ka sual. tuk i ka nun chungah hin Jesuh Khrih ca santlaihnak hi zeite hmanh ka ngei lo. Ka pum chung ummi ka thin ka lung ka kal te hna hi a ṭhat rih si ahcun a dihlak hin midang nunnak caah rak hlu te u tiah organ vialte kha a hlut dih. Asinain si an vun pek si an vun chunh a thih tikah a lung siseh a kal siseh rian a ṭuan ning kha a hmaan ti lo caah thih si an chunhmi si cah khan a ṭha rihmi cu a mitmu le a mittlang hrawnghrang a ṭha rih. A cuar zemzet sel a ṭha rihmi kha an lak i cu misual nu serial killer cu mi vialte caah a zaw a fakmi hna caah nunnak a cheutu nu a cang ti kha kan hmuh khawhmi si. Bawipa nih hi zat vial kan sual ah kan ngaihthiamnak kha ding caan kanmah nih kan tuahmi a si lo. Amah nih a vel in man tampi in a kan pekmi a thisen man in ngaihthiam kan si, thiamcoh kan si. Cu thiamcohmi hna cu Jesuh Khrih nupi kan si caah, Jesuh Khrih va kan si cang caah, Jesuh Khrih nun aa hrawm cangmi kan si caah sualnak chung in mithiam ah cohlanmi lawng si loin mithiang ah nifate a ṭhang ding kan si ti zumhnak he Bawipa zanriah zong kan hmannak hnga Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan dihlak hmunkhat te Bawipa thi le sa kan hmang ṭi hna lai.